Hi everyone, good evening and welcome to Mae Sot. I am in Tak. I am in Western Thailand. It is extremely diverse. It's like a big melting pot. You have a little bit of everything. And a very special thing, a large Indian community. So I am gonna get to have Indian food tonight. Thank you for joining. I am so excited to be here and I am so hungry. I cycled here, so I'll tell you more of the details for that later, but let's get inside. I gotta order right now. Good evening, man. Good evening. Okay, I'm excited. Is your... Oh, okay. So this is one of the chefs. He's very friendly, but he motioned me inside. Very nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักครับทำอะไรอยู่ครับทำแป้งนานโรตีโอเคจะได้กินโรตี Okay, cool. I will go inside. Nice to meet you. So I am at Bismillah Restaurant. We are in Mae Sot, Tak, a very special place in Thailand. I have been here once before, but it was a long time ago. This is the first day actually, so this is the first meal that I'm having in Mae Sot. So welcome to you this evening. Thank you for joining me. I'm so excited to have some Indian food tonight. The menu. I love this restaurant already. You just pick. I'll have one, two, they're like jumbo cards. I get to order my food tonight with cards, just like a kid. I will have these 4 items, please. ชอบมากครับสนุก ตอนนี้โรตีนี้ต้องรออีกประมาณ10 นาที เขากำลังทำใช่ไหมครับ ไฟยังไม่ได้ค่ะ โอเค ตอนนี้จะมีจัปาตี โอ้จัปาตีโอเคขอจัปาตีแผ่นหนึ่ง ได้ค่ะ แล้วก็จะรอโรตี อันนี้ทานที่นี่นะคะ4 อย่าง ทานที่นี่ทานหมดครับ One of my favorite things, Bindi always love the lady fingers, okra. Order it every time I ever have a chance to have Indian food. There you go. Okay, so I put in my order already and I am out here to watch some of the rotis being made. Hi video นะครับ So he is stoking the charcoal and then he's gonna make the roti. Share with you another interesting bit of info about the area. This province is the hottest province in all of Thailand. So riding here today, not only did I use a lot of calories, also lost a lot of water. So I will be looking to reclaim that with not just one, but several food tours here of local Mae Sot. Food, fun, culture, sights and sounds. Got a lot of stuff that I'm excited to do here in this province. So excited to be here in Mae Sot. Okay, so I just went and washed my hands and she brought the first dish of saag and a chapati. So saag is spinach and mustard greens, I think. I just get so excited having Indian food like this. In Kenya, growing up, Indian was always my favorite. Indian and Ethiopian. And we had chapati just like this. Actually, in Kenya, people eat chapati like this. Eat it with your hands, you can eat rice or just go straight into the dish. One of my must orders. Oh, that even smells. Yeah, I'm sure that's mustard greens. And then also in spinach. That is definitely one of my ultimate comfort foods. Wow. They just cook the veggies down so that they are like so wonderfully mushy. Just, you almost can't feel the vegetables on your teeth. It's almost like a stew. Like, it's so thick, it's like a stew. It's a little bit spicy. Just so warm and comforting, that dish. Wow. I cannot stop. I'm addicted to a good saag.
Okay, next up, trying the vegetable curry. There are potatoes, there are peas, carrots, and they are soft, just full of spices, and then some vegetable oil as well, just. Oh, it's so good to be here. Oh, the potato is so creamy. Wow. Thank you. ขอชาปาตีอีกแผ่นนะครับ ได้ค่ะ อร่อยมากๆครับ Bindi is here and the dal tadka. Wow. I got 4 dishes, all veg. I will eat meat for sure, eat meat later, but tonight just going full veg. Peas. I've always overlooked the nice bitterness of peas. And everything in there is stewed, so they're all so soft, mixed together so nicely. Just the texture of that is really nice. It's warm. They have some coriander working in there, and you can even crunch a few seeds of the coriander as well. A little bit peppery, not spicy, but very nicely seasoned spice. You can use the chapati, but I already finished my first chapati, so I'm just going in straight with the spoon for the next bite. The texture is amazing. Love this food. Thank you. Okay, I got more chapati. And still waiting on the naan, so how about with the first bite of the new chapati, go for the lady fingers. Lady fingers or okra or bindi. This one is in a curry. A vegetable curry full of onions. I also really miss eating with my hands. I love okra because it soaks up all the oily flavor, but then also gets so mushy on its own, and then it has like sap inside, you know. Okra is just, in my opinion, one of the most underrated vegetables. Okra is one of my favorite vegetables for sure. I always love the gooiness and then the nice tiny crunch, crunching up the seeds, but they're so soft when they stew like that. Sorry, I'm dripping a little bit. Two chapatis down, waiting for that naan bread to come. I can see him over there working. Cannot wait. ดูได้ไหมครับพี่อ๋อครับ Yes, that sound is so satisfying. Just that whomp as he puts it into the tandoor. So cool. This is definitely a necessary construction. Yes. See, immediately it just starts to expand. You see the bread just bubbling up. It's so pretty. So it touches the clay, so it gets flavor on the one side, and then the coals just cook it from the other side. Look at that, the balloon of white bread. It's so awesome. So they sell just the naan and the tea from 5:30 to 10 p.m. But the restaurant itself is open from 11 in the morning. ขอนานธรรมดา1แล้วก็น้ำเนย1นะครับ Oh, here's the toss.
Oh, he's just holding it. The balloon. เหมือนลูกโป่งเลย Yes. It's a good place to be, no matter what time of day, standing next to the bread man, the bread baker. Just hanging out with someone who bakes bread. You know, it's such just a classic occupation of all of human history, really. Oh, ผมทำไม่เป็นครับ Yes, that. Hey, this guy's cool. And by the way, you see we have matching เรียกว่าลงมี That's awesome. Here's the throw. And his hands too. He picked it right from the oven. Jeff, my Jeff. Okay, here he goes straight in with the hand. That's amazing. Oh, that is so cool. I love that guy. And you saw his teeth are that color because he chews beetle. He chews pan. There are so many names for it around the world, but yeah, it is definitely daily, more than daily, multiple times per day thing that people from Myanmar enjoy. So I love to see that smile. It's just so classic. You know that you are near Myanmar anyways when you see that smile. He's so friendly. And yeah, he was showing off too those skills, those hands, the handwork. Okay, and the naan is coming. Thank you. So I got one of each, one normal naan and then one butter naan. Thank you. She cut it up nicely for me. It's like glowing over here. Check this out. Oh, look at that. I wonder if I'm gonna get burned opening that. Yeah, wow, his hands are amazing. He just barehanded that like 60 seconds ago and I still can't touch it. If there's anything that naan is just made to go with, it's a plate of dal. And this is dal tadka. I'm not actually sure if it means that the lentils are fried first, or I know one thing, dal is just made to go with naan. I mean, just think how many people around the world are eating this exact combo every day. Very few things can match the smell of fresh baked bread right from the tandoor. Wow. So the lentils are not cooked enough that the lentil itself breaks apart. So you still have some of that nice texture, just a little bit of grit, just enough to get that like, I love that feeling, that sensation, just a little bit of chewiness. Oh, there might even be corn in there too. Oh, that's so good. Just red pepper, coriander seed, maybe cumin. Oh, that is amazing. Maybe even cardamom in there also. It smells great. Wow, it's so fun when the chef is so happy like that, and then you're just enjoying his handiwork, going back, ordering more, hanging out with him. This crew, I mean, you can see obviously the restaurant is very low capacity, but they have like 10 tables, like 40 chairs. So obviously COVID is affecting this restaurant. So again, so happy to give a well-deserving restaurant a little bit of business, and I hope they pick up again soon. I mean, if people know that guy, they'll be back here soon enough, as soon as people start eating out again.
Oh, did you hear that crunch? Sorry, I'm talking too much again. Oh, yes. So I think spreading the butter on it makes it a little bit crispy. I'm just gonna taste it first. Yeah, so flaky. Of course, you gotta have some tea. Thank you. Of course. So I have just a few pieces of the naan bread left, and of course, what else can you do but order some India milk tea to go with it? The chai is something that is, in my opinion, completely a necessity, and I'm sure many people will agree with me. So that is heavy on the milk, and it's a black tea. It's going to be slightly sweet. I asked her to make it just a little bit sweet, and right now I can feel through the glass it is nuclear hot, which is how it should be. So grabbing some of that butter naan, and it is buttery indeed. I might actually wipe a little bit of the butter off. I know milk tea is not a food, but it might be one of my all-time favorite foods for my whole life. One skill that I do not have though is drinking tea at that temperature. Tea in China and tea in India, in Pakistan, just mega hot, but that is how it should be. I think it's okay to do this move, right? As long as you don't leave any chunks of the bread down in the tea. Oh yes, and that milk, that skin on top. Yeah, that is also how it should be. And you can also, I don't know if this is legit, but use the naan to then mop up just a little bit more of any of the curries still left in front of you on the plate. Milk, chai, and butter naan. Cheers. That's a pretty good dessert combo. ก่อนที่จะเข้าแม่สอดผมดูใน Google Map ครับว่ามีร้านอาหารที่น่าสนใจแล้วก็อันนี้อันดับที่หนึ่งครับผมชอบอาหารอินเดียแล้วก็ดูรูปแล้วรู้อยู่ว่าเป็นอาหารอินเดียแท้ๆแต่ครอบครัวมาจากที่ไหนครับคือว่าแฟนอะค่ะโอเคแฟนเขาเปิดให้ทำโอเคแล้วอีกอย่างนึงคือตอนแรกเปิดมานี่ก็คือเราจะเคยจ้างกุ๊กมาจากบ้านเขาโอเคแล้วคราวนี้เรื่องพวกอะไรพวกwork permitพวกวีซ่าซึ่งมันยุ่งยากแล้วก็ราคาที่เราก็ไม่ได้ขายแพงมากฉะนั้นเราก็จ่ายให้เขาไม่ไหวเราก็เลยมาฝึกเองทำเองโอเคก็เรียนจากกุ๊กเขาโดยตรงในช่วงปีแรกๆแล้วก็เรียนดูจากเซิร์ชจากพวก YouTube That's awesome Look at that skill using YouTube ค่ะแล้วก็ฝึกอย่างนี้ไปพอขายได้ปลาขายตรงนี้ใช่ไหมคะก็ไม่ได้ขายแพงอะไรมากก็คือแบบว่าได้กำไรเล็กๆน้อยๆใช่ค่าใช้จ่ายลูกน้องค่าเช่าอะไรเรียบร้อยแล้วเก็บเงินได้ก้อนนิดนึงก็คุยกับแฟนว่ามีเพื่อนไหมที่เป็นกุ๊กทำงานในรีสอร์ทอย่างเงี้ยอยากให้มาหาเราที่นี่มาสอนเราหน่อยได้ไหมสักประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยก็แบบเก็บเงินได้ใช่ไหมคะก็ซื้อตั๋วเครื่องบินให้เขามาก็เขามาสอนเราด้วยแล้วเขาก็มาเที่ยวที่ไทยแล้วก็แบบว่าใช่อย่างเช่นเหมือนว่าเราแบบให้เขามาสอนทำกับข้าวเขาสอนเสร็จปุ๊บว่างก็วีคเอนเขาก็ไปเที่ยวของเขาแล้วก็พาเขาค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเขาให้ความรู้เราทำกับข้าวเราก็แบบว่าช่วยเขาค่าทิเก็ตค่าที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยกันแบ่งอะไรเงี้ยเราแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณมากครับที่เล่าให้ฟังอาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องแบบนี้ครับค่ะ
สุดยอดขยันมากครับ คนที่ทำแบบนี้แสดงว่าเขาอยากทำจริง ค่ะ ๆ ไม่มีใครจะทำแบบนี้แบบทำเล่นอันนี้ตั้งใจทำตั้งใจมาก ตั้งใจ แล้วก็อีกอย่างหนึงจุดเริ่มต้นของร้านนี้คือ ครับ มันอยู่ที่นาน โอเค หรือว่าโรตีอบ โอเค มันเริ่มจากนานเพราะเราเป็นคนชอบกินนานอันดับแรก โอเค เริ่มจากนานแล้วก็ค่อยมาเป็นพวกเคอรี่ต่างๆของเขา อือฮึ อย่างเงี้ยค่ะ โรตีองที่นี่เป็นชื่อของนานนะ ใช่ คนไทยจะเรียกโรตี โร อง ตีอบ โอเค แต่ว่าบ้านเขาจะนานหรือบางคนก็จะนานเบรดแล้วแต่ แป้งเหมือนกัน ไม่ โอเค อันนี้คือเราไปกินโรตีโอ่งแม่สอดเนี่ย ครับ ออริจินอลเนี่ยเขาจะมีร้านของเขาที่แบบเปิดมานานแล้ว ครับ กับนานของอินเดียหรือปากีสถานเนี่ยเขาก็จะมีของเขา ครับ แต่คราวเนี้ยเราชอบสไตล์ของเขาเหมือนกัน โอเค แล้วเราก็ไม่อยากเราก็ชอบของแม่สอดเหมือนกัน ครับ ฉะนั้นบางอย่างที่เราอาจจะชอบเราไม่ชอบเราก็เอามาแดปมาปรับสูตรหน่อยนึงแล้วก็เป็นของเรา ครับ Thank you very much ค่ะ Thank you I love probably this and naan together ใช่ awesome but the chapati is very good also very good chapati yeah ใช่ค่ะ does she make or is it your sister เป็นซิสเตอร์ okay ที่นี่ก็จะมีสกิลการทำอาหารไทยเขาอยู่แล้ว โอเค เสร็จปุ๊บ โอเค เราก็พี่มาช่วยกัน ครับ อะไรอย่างนี้ก็สอนให้เขา I love it ชอบมาก Thank you เคยเที่ยวอินเดียไหม ไม่เคย โอเคครับ ไม่เคยเที่ยวอินเดียไม่เคยเที่ยว ครับอันนี้เป็นสไตล์อินเดียเหนือมากกว่าใช่ไหม จะเป็นปัญจาบ โอเคโอเคคุณจะโอเค เพราะว่าเรา Yeah. เพราะว่าแฟนเราเป็นคนไทย โอเค อาจจะมีแถวนั้น โอเค ครับผมไม่เคยไปแถวนั้นในอินเดียแต่ในปากีสถานเคยไปครับ ค่ะค่ะ เรียก ใช่ เรียกว่าคุณจับเหมือนกัน ใช่ มันติด ใช่ กัน ใช่ ครับอร่อยมาก ค่ะ แล้วก็ชอบที่มีชาด้วยจายรู้อยู่ว่าความเสน่ห์ของเขาจะไม่เท่ากับผู้ชายคนนี้ชอบมาก ใช่ ชอบ มาแม่สอดนี่นะ บางคนน่ะ ครับ มาจากกรุงเทพใช่ไหม ครับ จะมากินบางทีมาแล้วก็ได้เจอตัวเขาบ้างบางทีก็ไม่ได้เจอบ้างนะครับ เขาเป็นสไตล์อินดี้ ชอบยับชอบ ม้าหมั่งเป็นม้าหมั่งแต่ว่าโรตีเนี่ย ยับ ของเขาอ่ะอร่อย ยับชอบ ชอบไหมคะ ถูกใจมาก I picked a great restaurant tonight Thank you for joining Thank you for the great explanation ของคุณที่อธิบายเรื่องของตัวเองนะครับขอบคุณ ค่ะ มาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ๆครับทริปต่อไปที่มาแม่สอดคุณต้องแวะบิสมิลลา ร้านอาหารบิสมิลลาห์โรตีโอ่งน้ำชา หรือก็จะมีแกงข้าวหมกอะไรอย่างนี้ โอเค ถ้าชอบทานเนื้อแนะนำกินแกงแพ้เลย อ๋อเป็นร้านอาหารฮาลาลด้วยใช่ไหม ใช่ โอเค ถ้าชอบกินเนื้อก็แกงแพ้ถ้าแนวสายเจเวจจี้ ครั ก็ บ อาจจะเป็นพวกดาจนะหรือว่าจะเป็นผักอะไรอย่างนี้ ผมกินเวจจี้วันนี้แต่ไม่ได้กินเจตลอดแค่ ค่ะ ชอบทานผักมากโอเค โอเคค่ะ Good night and hope to see you again next time in Mae Sot ค่ะเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ Cool. Thank you very much. ค่ะ